Yo, what up? It's your boy Jowa right back in again for another video content. And for today's video, mag-video react data sa official lyrics video sa Bini and Orchestra of the Youth, which entitled Oxygen. So, pag alas 12 rin sa kadlaw nigi-post, karon ako makareact. So, nata magdugay pa, let's get started. Nice guys, nice. Ganan ko sa beat. Makulit. Good times are more than me. Listen to the beat, let's dance and dance. Life is amazing, no one can stop you. Ain't no wasting, keeping the fire. If you wanna build this forever, never be scared by your OXY gym. Grabe yung ko na. Yung trap beat ba? Catchy ba? Grabe. Wow. Hi, nice. Grabe. Uy. I think this might be my favorite Coke Studio na performance sa Bini. To be honest guys. Like, literal nga murag. For me, karon jud murag. Ganahan ko sa beat. Ganahan ko sa ilahang melody. The message of the music, the song, it is. So, ganahan ko maminaw. Murag mo na niya ako ang favorite nga song sa Coke Studio sa Bini. So, yun. So, maghuwat na lang sa puta sa music video nila. So, murag good ni akong reaction din is speechless. Murag nakuhan po ni siya karon kay karong panahon na grabe kadyong mga bashing sa Bini, and I think this song is feel recharge para sa mga tao nga nagsuporta nila, and I think this song really marked it. So salamat kay you created this song nga grabe ka hopeful. So thank you so much. So I think that's all for this video, no. Salamat dahil sa pagtanaw. It's your boy Jowa, signing off.